Nyob zoo xyoo tshiab hnub nkawg ntawm peb Hmoob South East puas pheej lub paj tshiab peb caug. Kuv tsis muaj dab tsi, tiam sis yuav los hais ib zaj paj huam rau nej sawv daws tau mloog. Nyob zoo peb ib zej tsoom Hmoob, tuav tsis thoob hais npe tsis txhua, los nej ua lub siab ntev mloog, Nkauj Kab Zuag me ntxhais nkauj ntsuab, yuav los muab lub sij hawm no coj los nco thiab ua nej tsaug, cov txwj laug thiab cov thawj coj. Hmoob muaj noj vim yog muaj nej, coj ua ntej ntaus lub tswv yim, coj los tsim muaj tshiab peb caug, rau Hmoob taug ua kev lom zem, coj los tshem quas xa xyoo laus, muab los xaus txais tos xyoo tshiab, kom dej ntshiab sawv daws tau haus. Hmoob cov laus kom txhob muaj mob, tub kij hlob kom muaj tswv yim, yuav los tsim kho Hmoob lub neej, kom vam meej xws luag teb chaws. Hmoob sawv daws kom nej nyob zoo, tawm lwm xyoo mam ntsib nej dua mog peb haiv neeg Hmoob. Ua tsaug. Ntxiv no kuv thov hais rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no yog hnub kawg ntawm peb Hmoob South East puas pheej lawm. Yog nej cov tuaj deb no rov qab mus vaj mus tsev los kom mus dawb mus zoo, mus kaj mus huv, kom hmab tsis dawm tes, hlua tsis dawm taw, es xyab niaj lwm xyoo rov qab coj nej, rov qab coj nej tsev neeg tuaj nrog peb koom peb Hmoob South East puas pheej lub paj tshiab peb caug, kom peb haj yam loj thiab coob tshaj no na. Ua li ua tsaug. Peb tus ntxhais nkauj ntsuab 2016 Kab Zuag Vaj. Kab Zuag. Ok, kuv tshuav ib qho ntxiv, yog li ntawd ntxuag ntxiv no mus los yog.